Tallinna vanasadamas ühendati täna Eesti esimeseks kaldaelektrilaadimiseks võrku Tallink Grupi laev Victoria esimene. 3,5 miljonit eurot maksma läinud arenduse käigus rajati kaldaelektri võimekus 5 vanasadama kaile. Kaldaelektrit saavad kasutada nii Eesti-Rootsi kui Eesti-Soome liine teenindavad laevad. Avamisel osalenud Tallinna linnapea Mihail Kõlvart väljendas hea meelt, et Tallinna sadam toetab rohelise linnakontseptsiooni. Mul on hea meel veel üks kord tõdeda, et Tallinna sadam toetab rohelise pealinna kontseptsiooni ja see ei ole ainult retoorika, vaid ka konkreetsed projektid ja me näeme, kuidas koostöös me suudame nii suuremaid projekte ellu viia, kui ka üksteist toetada. Nüüdsest ühendatakse laev pärast sildumist maapealse toiteallikaga ning mootorid lülitatakse välja, ilma et see häiriks pardal pakutavaid teenuseid. Tallinna sadama juhatuse esimees Valdo Kalm rõhutas, et kaldaelektrilahendus on oluline kõikidele osapooltele, aga eeskätt linnaelanikele. Kõigil osapooltel on see oluline. Kõigepealt me väga loodame, et laevafirma, antud juhul siis Tallink, saab energiat siit kuluefektiivsemalt kätte. Täidab oma keskkonna eesmärke, ehk vähendab mürataset ja CO2 emisiooni. Siis kindlasti on see Tallinna sadamale oluline, põhiliselt keskkonna eesmärki ja täitmiseks. Täpselt samamoodi puhas õhk ja vähem müra. Järelikult see sobib ka linnale, sest me oleme oma vanasadamaga väga linna keskel. Ja neljandaks ma usun ABB-le, kes tegelikult on innovaatiline firma ja tahab olla eesrinnas rohe tehnoloogiatega. Laevafirmade jaoks tähendab kaldaelektrilahendus lisaks heitmete ja mürareostuse vähenemisele ka olulist sammu kestlikuma tegevuse suunas. Tallink Grupp on tänaseks investeerinud 5 reisilaeva kaldaelektriseadmetesse 3 miljonit eurot. Lähiaastatel on plaanis varustada kaldaelektriseadmetega 12 reisilaeva, ühtekokku 6 miljoni euro ulatuses. Tallink Gruppi juhatuse esimees Paavo Nõgene kinnitas, et ettevõttele on alati olnud oluline hoolitseda keskkonna eest, kus tegutsetakse. Tallink hoolib keskkonnast, Tallink on vastutustundlik ettevõte ja meil on alati olnud oluline hoolida sellest keskkonnast, kus me tegutseme, meie Läänemere keskkonnast ja arusaadavalt, kui me ei pea enam kütusest tootma sadamas olles elektrit, vaid me saame selle võtta elektrivõrgu kaudu, siis see aitab linnakeskkonnal oluliselt kaasa, nii et Tallinki jaoks on see väga loogiline samm ja see täidab meie väärtuspõhist eesmärke. Kaldaelektri tehnilise lahenduse arendasid välja ettevõtted Elero, Scale-up ja ABB elektrivõrkude üksus, ehk tänaseks iseseisev ettevõtte ABB Power Grids Estonia. Ühtlasi aitasid ABB insenerid välja töötada laevade juhtimissüsteeme, et muuta need kaldaelektrivõimelisteks. ABB Balti riikide juhi Jukka Patrikaineni sõnul on ABB jaoks oluline olla sellistes suurprojektides suunanäitaja. ABB-le see on väga tähtis, kui ABB tahab olla tehnoloogia liider. Meil on väga hea meel ja oleme uhke siitä, et me saame olla koos Tallinkiga ja Tallinna sadamaga sellises hankes kaasatud. ABB tahab olla niinku üle maailma selline, kes näitab suunan, kuhu peaks liikuma, kui rääkime uuest tehnoloogiast. Ja oleme heal meelel, et saame olla siin kaasas. Tallinna sadama kaldaelektriprojekti kaasrahastas Euroopa Liit läbi meetme Twin Port 3.